Bonswar, nou bilten pour sa Sanmdi le 20 Zanvye, bann gran tit pour konmanse. Konsey Minis in eksprim dezapwentman lo 95yenm pozisyon ki Sesel in ganny klasifye mondyalman pour son lanvironnman fer biznes. Minis Bangladesh pour byennet bann travayer ki aletranze e lanplwa i isi pour 4 zour e in eksprim satisfaksyon lo kondisyon travayer Bangladesh ki travay dan sekter konstriksyon isi Sesel. E gouvernman Ameriken in konmans ferm plizyer son servis apre ki Sena pa'n reisi agree lo en nouvo bidze. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Minis in eksprim dezapwentman lo pozisyon ki Sesel in ganny klasifye mondyalman pour son lanvironnman fer biznes. Sa ti parmi bann size ki Konsey Minis ti diskit lo la dan zot rankont yer. Rankont ki parey labitid i dirize par Prezidan Danny Faure. Dan rapor ki'n sorti sa lannen, Sesel in ganny klasifye 95yenm parmi 190 pei. I par deryer Moris dan larezyon ki li i dan 25yenm pozisyon. Dan dernyen klasman, Sesel ti dan 93yenm pozisyon. Sekreter Deta Zafer Kabinet, Msye Mohamed Afif, i dir ki annan reform ki pe ganny fer konsernan lanrezistreman biznes isi Sesel e osi serten mezir ki i dir i neseser pour enplimante pour retir bann lobstak ki fer li difisil pour bann lenvestiser. Problenm se ki dan serten ka, ler en dimoun met en aplikasyon, si sa lazans konsernen pour anrezistre sa biznes, i pran letan pour fer li, e sa lenvestiser pou al dan en lot pei. En legzanp kot en lenvestiser ti vin Sesel, aktyelman lenvestiser Seselwa ti enkli ladan, ti pe esey form en lakonpannyen. Zot in pran telman letan ki zot in al Moris e anrezistre laba. Se sa bann keksoz ki nou bezwen, sak lorganizasyon i bezwen revwar son bann prosedir e vwar ki fason ki zot kapab cut down lo birokrasi e fer keksoz avek teknolozi ki a nou dispozisyon pour fer keksoz mars pli vitman e dan en fason pli lozik. Fer li pli fasil pour bann envestiser. Wi. I pa nouvo sa. En bon pe lannen nou pe koz lo ease of doing business Sesel. Bon, ki mannyer zot pou fer ki vreman sa pou ganny fer aprezan? I vre. En kantite letan e osi nou pa'n fer gran progre depi lannen pase osi. Donk, ki nou bezwen fer, se donn plis training pour sa ki mank training. Si sak travayer dan lorganizasyon ti konn son louvraz, pa ti bezwen al demann permisyon son siperyer avan ki kapab donn en desizyon. Savedir dan sak lorganizasyon, sak travayer i bezwen konn son louvraz, i bezwen train byen dan son louvraz pour i kapab donn larepons deswit. Sa dele letan, se akoz sa dimoun petet i pa tro okouran polisi, i pa tro okouran kot pour ale. Prezan, i pou pas sa avek son siperyer. Li osi, i pran letan. And this is why, konmsi la prezan, si ou annan set lazans regilatwar ou bezwen al konsilte. Sa, se sa problenm. Si nou kapab ganny training pour sak travayer pour li konn son louvraz byen e donn en desizyon vitman, tou keksoz pou mars pli byen. E pa aplik zis pour biznes, partou kote sa i marse. Minis Bangladesh pour byennet bann travayer ki aletranze e lanplwa in eksprim satisfaksyon lo kondisyon travay bann travayer Bangladesh ki travay dan sekter konstriksyon isi Sesel. Minis Nurul Islam, ki lo en vizit 4 zour isi, ozordi in vizit landrwa reste en trantenn travayer Bangladesh lo zone 21 pros avek airport. In osi vizit sit konstriksyon kot sa bann travayer pe travay lo lil Perseverance. Avan ki ti al lo teren, Minis Nurul Islam, ki ti akonpannyen par son madanm, ti rann en vizit kourtwazi Minis pour Lanplwa, Imigrasyon ek Leta Sivil, Meriam Telemaque. Zot in agree pour travay lo en aide-mémoire ki ava regard bann prosedir pour travayer Bangladesh vin travay Sesel. Apre sa, zot ti al vizit landrwa kot bann travayer Bangladesh ki travay dan sekter konstriksyon i reste, lo zone 21, later konble pros kot airport, i annan 30 travayer an tou. Landrwa kot zot dormi i prop, menm si napa sifizaman letazer pour plas bann keksoz. An sortan lo zone 21, delegasyon Bangladesh e delegasyon Seselwa, ki ti osi konpri Sekreter Prensipal Pol Anplwa, ti al vizit sit kot bann travayer Bangladesh ti pe travay Ile Perseverance. Zot pe konstri bann flat, 64 unit an tou, pour Minister Labita, Sa i lot kote semen anfas avek supermarket Ramajayam. Se lakonpannyen Onivo ki pe antreprann sa travay. Minis Nurul Islam in dir ki i satisfe avek kondisyon travay bann Bangladesh ki pe travay dan sekter konstriksyon. They are very happy. I have interviewed them, I have talked to them, each other. So I saw them very happy, and their working condition is very good, and the management is also good, the salary is also good, and they get the salary in time, and this is very happy news. I suppose you've been to other places where there are other Bangladeshi workers. So how can you compare? Actually, I have seen many places in Bangladeshi workers in the world where they are working. This country is keeping them very well. And in comparison to other country, I am happy, very happy, very satisfied. Nou ti koz avek de travayer Bangladesh e zot in osi eksprim satisfaksyon dan zot travay. I'm fine. After I'm social work, this company is good. Salary is good. My work is good. Okay. Everything is all. Everything is okay. No problem. I also happy, no problem. Then it is okay, weather, everything okay, no problem. Boss also good, company good, no problem, madam. I annan plis ki 2000 travayer Bangladesh isi Sesel, zot travay prensipalman dan sekter konstriksyon, tourizm ek lagrikiltir. Minis Telemaque in dir ki i ankor annan en mank mendev Seselwa lo marse lanplwa. Mwan, mon ti a pli kontan Seselwa i ganny anploye. Me selman, nou napa sa kantite pour lademann. Akoz Sesel i evolye, bokou lekonomi pe devlope, kantite keksoz pe arive dan pei. E sa demann i vit, i bokou. E nou, nou napa sa supply pour nou donnen, sa demann pour nou donnen. Konpran mwan? Se sa ki pour larezon. Minis Bangladesh pour byennet travayer etranze e lanplwa i kit pei Lendi. Travay preparasyon pour fer monte oter Danm La Gourgue in konmanse. Nou lekip ti pas laba kot ti annan serten travay ki ti pe ganny fer, me SBC pa ti ganny lotorizasyon pour koz avek personn lo sa sit konstriksyon. Danm La Gourgue ti konstri an 1976. Bann dernyen konstriksyon lo sa danm ti konplete an 1979. Avek demann pour plis delo, in annan nesesite pour fer monte oter sa danm, ki an se moman i annan kapasite pour tenir 1 milyon met kib delo. Dimoun ki'n pas kot sa danm resaman in kapab vwar serten travay ki'n konmanse dan sa landrwa. Sa i zisteman an preparasyon pour proze pour fer monte oter sa danm par 6 met. Apre sa travay, sa danm i ekspekte kapab tenir 1.6 milyon met kib delo, ki 60% plis delo ki son kapasite aktyel. Nou lekip pa'n ganny lotorizasyon pour koz avek personn lo sit, me se lakonpannyen Sinwa, Sinohydro Corporation, ki'n ganny kontra pour sa proze. Sa proze in finanse par Labank Devlopman Afriken an kolaborasyon avek gouvernman Sesel. SBC in kontakte Korporasyon Litilite Piblik, PUC, e nou ankor pe esper en rapor. Se Lisa Labiche ek Dylan Sikobo ki meyer atlet pour lannen 2017. Zot kouronnman yer swar ti fer par Prezidan Danny Faure. Labiche ek Sikobo, zot toulede zot fer atletik. I fer trwazyenm fwa ki Lisa Labiche i ranport sa tit, tandis ki premye fwa pour Dylan. Sete dan lakours 100 met dan Zwe de la Frankofoni ki Dylan Sikobo, enkoni pour serten lannen pase, i fer paviyon Sesel mont pli o. I ranport meday lor sa zwe la, son letan dan sa 100 met ti 10.33. Sikobo an 2017 in osi retir rekord 100 met Cyril Brioche ki ti la pour plis ki 30 an, 10.51, i ti'n fer li vin 10.49. Vedir rekord ki Sikobo pe tenir an se moman dan 100 met pour Sesel i avek en letan 10.33. Sikobo ti osi form parti lekip Sesel dan relay Zwe de la Frankofoni, kot la sa lekip ti ranport meday bronz. Vandredi swar, kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, sete en loner pour Dylan Sikobo ganny kouronnen meyer atlet 2017 avek Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. mwan en gran akonplisman. Mon frer annan 20 an, ankor en ta ale pour mwan ale. Se mon vreman apresye zot in kapab ziz mwan pour zot best sportsman sa lannen, 2017. Mon vreman kontan. Sikobo ki tou dernyerman son sesyon lantrennman i fer Moris dan sant formasyon Stephen Buckland, en gran sprinter morisyen, in dir ki 2017 ti en lannen eksitan e enn dir osi. Montre ki nou pe improve nou atletik, nou pe montre ki nou kapab fer. I vann dezyenm meyer pour garson ti en atletik menm. E montre ki nou pe pouse, lannen prosenn, why not, sa lannen, why not, pa vin pli strong sa lannen. Enkyete ki arive selman. 2018, akote Zwe Commonwealth, Sikobo i annan plizyer konpetisyon, enn parmi i sanpyona mondyal atletik dan lasal. Pou en pe tough pour lager pour meday akoz annan Commonwealth. Apre, mon annan World Indoor mon pe ale. Selman mon target parey labitid, rekord. Apre, si vin ek meday, pli bon pour mwan. Dan Zwe de la Francophonie, Lisa Labiche i pas bar 1 met 91, ti donn li meday lor sa zwe. Pa fini, sa atlet ki en serten letan blesir ti pe konmans met li dan dout, i reisi fer en bon performans touzour an 2017 dan konpetisyon Zimbabwe avek 1 met 80, ankor en lot meday lor. Lisa Labiche dan sot an oter, son meyer performans rekord i 1 met 95, mete an 2015. Lisa Labiche, Vandredi swar, ti absan akoz an se moman i Letazini pe swiv en kan lantrennman. Ti son manman Geralda Charlette ki ti pran pli lo son non. Mon war pour dir Lisa in serye dan son sport, menm kan in fini ganny baba, me selman in kontinyen. Alors pour mwan, mon kontan, mon vreman kontan. E la i pa la, mwan ki'n anmas sa pri dan son plas, i fer mwan pli zwaye ankor. I fer dezyenm fwa konsekitiv ki bann meyer atlet fanm Sesel pa prezan pour resevwar zot pri. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.